Aruihon atam hitharan khararchan kasā mi kachivana kakhanangwui, sikafuwui, kachotwui khararchan mang hāngngaroka. Kala hikathā zingkum atam hi katharan kānthuihaoni khala chang kaji khonkashi eina tangdala khonshingailākda lei. Ma ithum chotngarokser haira. Kha akashida nganinglaga machukkhangaiva, ithumwui thuikahai mirin, ithumna ringrākahaiwui mirin kharing kharak saikorawui khamathā chi ngashankhui khavai, chi machukkhui khavai ithumli hikathā zingkum atam hi khuikharai da da phaning ko. Samkaphang chi samphangshon hao, zākasā chi zāshon haokada chiwui khangama khangayam khamathā matheisā kaji. Kha ara masamphangthu tangmei kahai einava chiwui kasak theihao, chiwui khamathā theihao, chiwui aman kasak chi mataimeida theikhui kahai. Example akha sāda, Sunday kachida church kaching kasā einava church kakāwui khamathā kankhana matheisā kaji. Kha ara church makākapai eina, atam kasāngkha church makāthu kajiva, church kākhangai, church kakāwui kankhana khamathā hi ngaironda theimamanda khalei. Khaleiana khaleiwui athishurda, makhaleina makhaleiwui athishurda ngachonmi khangarok, mishaimi mang khangarokwui leikashi, chiwui khamathā hi ithum kachungkha theikhui ngarokda lei. Khavāt maleila okthuisā haokada sokhami kaji hi khikhala kaji matheila leisā kaji. Kha ara kakhanang khavāt kachungkha samkaphang eina chiwui alung chili sokhami kaji hila hithālāklamo da theikhuida lei. Samkaphang katonga, kathei katonga hi makhamathāwui azak eina mayangkhuihaila, kha chiwui alung chili Varivarana ithumli kathāda khamathā mirin hi ringngasakngai khala chang kaji hila ithum theikhuisa, tamkhuisa kaji hi rimeikapta hāngngai. Matthew chapter 26 verses 6 to 13 chili shilāk eina kapikahai, Maryna Jishuli khi sāmikhala kajiwui khararchan chi ithum yangngarumsa. Matthew lairik akhum 26 kakā einava kapimena Jishuwui tamkachitheibing chi makapiluimana. Kha Jishuna morei kaphungabingwui vang kathāda thimikhala, kala a thiki kajiwui zimiksho atam nganaimaman kahaina kathāmameida rāshokkhala kajiwui otshot chiwui khararchan pa chili mataimeida rinthuihaowa. Chithāda chapter chi pātāmaman kaji eina kapimena theikhuingasak khangai akhava, Jishuna thiki kaji hiya kasuirak eina maphaningsālākla rākashoka otshot kathā maningmakho. Kala thiki kaji Jishu a mashā eina tangda matakhak kahai, maphaningsālākla thāda rākashokwui kakhanang khangashei maningmana. Kha Avāvawui kahāng nganāda, Avāvawui kaphaning ungshungranu da hamkasangkho kaji hi kapimena theingasakngaida lei. Hithāda Jishuna mangki kaji tengkot, kaja phungki kaji krus, thiki kaji atam chi nganaimamanda leilakha, Jihudiwui hanga pāngmon, ain kathemabing china Jishuli kathāda tukkhuisikhala da ngalang kazārna athumwui kapi kapamla maphākhuithura. Judas Iscariotna chiakha Jishuli kathāda yorzāsikhala, kathāda tukkhuipairakhala kajiwui ning ot kasāna wuklung khamakhaona pemhaira. Lākkashong awui sākhangathabingna Jishuwui wungram hi katharan semkānikhala chang, kaja ithumla atam chitharan khareiya ngasāhaora. Ithumla hanga akha sāda mi katongkhana khayāmiki kaji atam ngasāra. Atam chi katharan rānikhala da Jishuli ringphālāk eina thishur kazata honkapamma atam ngasāi. Chithāda Jishuli miyur ngatateidana theikakhui kala kachihān apongla ngatateida khuida leilakha thangkha Jishu kala awui sākhangathabing pharai kazā kasāpa Simonwui shimli pamda leilakha, shanao akha khituikha mamatuila Jishuwui kuitungli lunghamnaoli sangkahai aman kasak kathao chi rāheirormi da hānga. Jihudiwui ngashanli khami sāda iwui shimli rāphazākha ina nganamkaphā thao neokhami, Kateokha teikhami chi athumwui khangachāna da hānga. Kha shanaopavana thao heirormida khalei hiya, khipākha shinakhala chithāda masārang kaji, chithāda khipānakhala thao khami mali mateimirang kaji, mateimiki kaji, mateimi kapai. Khiwuivang khala kaja, awui thao chiya, mi akhana, atam chiwui mi akhana, zingkum akha ngalang phailaga samphangki kajiwui aman heirormi kahaina da hānga. Matthew kapiminava shanao da hāngda lei. Kha paokaphā John lairik chi pākhayang tharanva, shanaopa hi khipākhala jilaga, Jishuna leishilāk kahaiya Lazaruswui achonva Maryna da hānga. So, Maryna Jishuli thao neomida khalei chi, sākhangathabing china theilaga, matailāk eina Jishuli yorzāki kaji, Judas Iscariotna malungvātlāk eina, khisāda thao hi lupā denari 300 eina yorkhuilaga kachamnaobingli mamithu khala da malungvātlāk eina kasira. Mai perfume chi yorlaga kachamnaobingli kaphā kasāna da mishok haipailāka. Kala chikathā otsak chi mibingnala theilaga athumwui ministry hi khamathā akhalāka. Athumwui hi ithum songayi phalunga da recognize sāmipailāka. Katom mingailākki kajiya kaphā otsak akha ngasāra. Kha Jishunava, khisāda shanaopavana khamathā otram ngathāmida khaleili nathumna shaikhut haokhala jihaoda. Khiwuivang eina ana khamathā ot sāmida khaleili nathumna mamayāngaithu khala? Kala ana khamathā ot sāmida khalei hi paokaphā hāngshok kachida hāngphalungki kaji khararchanna da Jishuna ngahānkāya. Sākhangathabingli phaptāngasak khangaiva, Varivarali leikashi maleila, Varivarali khangachee maleila, kaphā kasāna da sākazat chi mamashungmana, sākakhaningna, chi Varivarana mamayālākmana. Election yuikhavaiwui vang khangachon ka, mibingna lumashan khavai sākachithei ka, yaruina theimikhavai kachikat ka, church member khomkazat ka, kachangkhat wuklungli leikashi leihaoda chiwui eina sākashok khala? Varivarali khangachee, Varivarali leikashi maleila, kaphā otsak kasāna da sāda khalei saikora chiwui wuklungli, wuklungwui wuklungliva khangathuma kala khamakhao agenda leisai. Chi Jishuna mamayākhangaina. Chikathā chili Jishuna ningkakachaina. Jishuna mathingrik eina, ngararik eina thei kaja Judaswui wuklungli, mili ngachon khangai maleilākmana. Kha thaowui aman chi pheisā eina onkhuilaga, awui apāng eina singkhangaina. Ana phungzatda khalei lupā khao chili heisangkhangaina. Kala mina makathei atamli ngathumda ngayarkhui khangaina. Amount chi chunghaokada kateokha ngayarkakhui chili khipāna theira khala sai da kaphaning sāsāpai. Mai, kachikathā sākhangathabingwui alungli, kachamnaobingli ngachon khangaiwui ningla rāzanglākda leira. Kaphā sākhangai phaningda leira. Kha khiwuivang eina Jishuna athumwui kaphaning chili mamayāla, shanaopavawui otsak chili khamathā otsakna jihao khala? Chi khiwuivang ningyāng ungnā haokhala? Jishuna nganailāk eina ngaso kazat sākhangathabingli, awui kathi maramli, kala ana thimiki kaji zimiksho pung chi nganailāk haira kho da hāngchitheishonlala athum phap matāthumada, athum matheimithumada. Jishuli shitkasang, kala shitsangki kaji mibing saikorawui morei phunglaga cross li thimiki kajiwui kakhanang, chiwui khangashei, kala kachot chi awui sākhangatha khipānakha matheimithumana. Phaptāpaimei khavai mikumowui ning eina hāngsa chiakha, ava avāwui kachot, ava avāwui kakhanang, ringkashi hi mi khipānakha matheimilala, achāva ringrumda khaleiya, pi ngarum pam ngarum, khararchan hāngshok hāngzang sāngarumda khalei naongarābing china phaptāmiakha ava avāla ning teomeikhala khangaveng samphangra dala, ringkaphā samphangra dala. Chithāda sāda achāva sākhangathabing china athumwui akhava Jishuwui kaphaning theimingilāk kaji, khanangda khalei, chotda khalei chi phaptāmingilāk kaji, shokki kajiwui vang khangarān teomeikhala sāmingilāk kaji. Kha athum athum khalattawui masot phākazatli, athumwui khayā khuikhangaipa chili chihānpam thuihaowa. Shanaopava Mary mangna Jishuwui kakhanang phungngachonna. Kala rāshokki kachiwui khangarān kateokhamanglala sāmiya. Chi Jishuwui vangva special sāna haoda. Jishuwui vangva chi mathāna haowa. Jishuwui vang khamathā sākhami, Jishuli ningyāng ungkhangasak kaji hiya, shimkhur meiphung shang ngazeklaga sākakhui, society, church wui kathānabing, ramwui hangungnaobing, ngazeklaga sāngailala masāngailala khamathā kasā chili kahāng maningsāmana. Kha hipa hiva personal wuklungwui relationship eina sākashok ngasāsai. Jihudibingwui vangva Jishu hi sheikakhuda, Jishu hiya yangkashe, maishi khangasaka thāda theiya. Judas Iscariot wui vangva Jishu hi lupā eina ngathakhui kapai otnao thāda theidalei. Awui sākhangathabingwui vangva Jishu hi athumli khayākā ngasakki kajiya, athumli reingasakki kajiya akhavana da theidalei. Kha shanaopava Mary nava Jishu hi kachangkhat Messiah na da theikazaklaga otram ngathakhamina. Nawui vangva Jishu hi khipākhala? Kala atam hitharan Jishuwui vang na kathāda ringdalei khala? Atam hitharan ithumwui alunglila kaphā kasāna da ngalang kazār, sākhangai vākhangai, ningtolan kasā kachungkha leisālapai. Kha shanaopava chi maningla khangatei, Jishuli nganailāk eina kuimareida khalei, khalattawui khayā phākazat, wuktho khavai mang kasā, kha Jishuwui kaphaningva matheimiphut kaji miyur kathā ngasāhaipai kho. 2019 marāranglakha, kachotta zingkum hi masamphangranglakha ithum ngalang zārlāk eina tuntun chanchanda ringkasā chi khipāwui vang do? Kala achiva hithāda mangathakapai, sipkasā, kachot kachāng samkaphang einava khipāwui vang malung ringdalei ithum? Samphangran masamphangthu, sāngailāk kahai plan, program, project shoiserhao, kachungkha mungshungthu kajina ngachang chatda leira. Kha lāk kashong, thukmeida, tāmeida khamachuk tharan, teolāk sālala, Jishuna atam hitharan sāngasakngailāk kahaiya otsak, Jishuna ringngasakngailāk kahaiya mirin chithathaisākha, ina maringsākha, ya chiwui wukkakhanang da, church kayākhana, miphu kayākhana, shimkhur kayākhana, organization kayākhana chiwui vang malung ringda leira khala? Mary na aramwui zatkhana ngashan chiwui athishurda Jishuli thao neomi khaning kaji maningsāmana. Kha kachangkhat awui wuklung eina kashok ngasāhaokada, aman chiyākha kasaka lunghamnaowui thao chiyākha chi haimi kahaina. Chi personal relationship wui azak ngasāsai. Kuikhamareili shokda khalei riyanglaga, kala ngayaoda khaleiya paobing chi manākhuilaga yaruina kasā, ngashanna zatkhana athishurda kasā, kala kharingpa maningla, kha Jishuli nana kayākha nganaida okthuida leikhala kaji phongkashok atamna. Jishuwui vangda ali kuikhamarei mibing china apong ngatateida phaninga. Kha shanaopava Mary na sākhami chi, Jishuna ningyāng ungmeithui kaji ngasāsai. Kala naomeikapta, mibingli ina khamathā hila chila sāmida theikhangasak, hāngzatlaga shākhangasak paliva, shanaopavawui khamathā otsak chi Jishuna phongkhami thāda, nawui ningphanin, nawui tuimatui, nawui otsak Jishuna pālaga, mathānada lei, songainada lei, da mahāngmipaira khala? Nana ringda khalei mirin chi Jishuli grade sāngasaksa jiakha kathārali, mathālāk haira, or mathāmeilu jirakha, chi maningakha as nawuiva zakshinada lei jira khala? Kaphālapai, kashilapai, Jishuli hāngngasaksa. Kala chi nganālaga chiwui athishurda ithum ringsa. Kaphaning mungshungmada ngachang chatpam kahai, kathi kasārwui pao nganālaga malung kharing, khamashung makhamashung maphākhuila pao ngawunlop eina ngayao zatda khalei chi nganāpamlaga pung ngapāpam kahai masāla, kha shanaopava Mary wui thāda, Jishu Khristali khangashikwui khamathā sāran ot chi sālaga Jishuna hāngkhami paokaphā sāngasaksei kaji hi hāshok khangaina. Saikorali Varena somiranu. Amen.